Halo semuanya, saya Dava, dan di video ini saya akan menunjukkan bagaimana cara saya melakukan cutting audio, menambahkan sound effect, dan menambahkan background menggunakan software Adobe Audition. Dan di sini saya menggunakan Adobe Audition CS 2022. Oke, tanpa berlama-lama lagi, mari kita lanjut ke tutorialnya. Oke, kita lanjut ke tutorial yang pertama. Sebelum kita melakukan cutting audio, kalian harus menambahkan file audionya terlebih dahulu. Caranya adalah klik 2 kali di bagian kolom ini, lalu pilih file yang kalian inginkan, lalu klik open. Atau cara yang kedua adalah kalian masuk ke menu file, pilih file, lalu drag file yang kalian inginkan dan simpan di kolom ini atau di track ini. Saya akan menyimpannya di track ini. Sekarang pilih bagian mana yang kalian ingin cut. Saya akan cut bagian ini. Caranya adalah klik, tahan, lalu geser. Terserah kalian mau geser ke kanan atau ke kiri. Saya akan memotong ke bagian sini, lalu delete. Nah, sekarang saya akan percepat ya untuk mempersingkat waktu. Saya akan memotong detail-detailnya terlebih dahulu. Nah, untuk hasil akhirnya, mari kita lihat. Molly, Hanum, kau dengar itu? Itu kan suara orang ketuk pintu. Memangnya kenapa? Wajah kalian kok seperti ketakutan gitu sih? Udah biar aku yang buka. Rati, jangan! Nah, untuk teknik cutting audio di Adobe Audition kurang lebih seperti itu. Sangat mudah bukan? Tahap selanjutnya yaitu menambahkan sound effect dan background. Untuk menambahkan sound effect dan background, di Adobe Audition kalian masuk ke menu multi-track. Beri nama multi-track terlebih dahulu. Klik OK. Setelah masuk, kalian tambahkan file audio yang kalian tadi cut. Lalu tambahkan sound effect dan background. Klik 2 kali di sini. Pilih file-filenya. Pilih audio. Dan sekarang pilih sound effect. Terakhir adalah background. Setelah ditambahkan ke multitrack, kalian drag audionya, lalu sesuaikan. Ini adalah audio yang kita tadi edit. Jika selesai menambahkan audio rekaman yang tadi kita edit, sekarang tambahkan sound effect. Caranya sama, yaitu klik, lalu tambahkan di sini. Karena sound effect kita terlalu panjang, kita potong terlebih dahulu. Cara potongnya adalah klik razor select, lalu potong. Move tool, lalu klik delete. Setelah selesai dipotong, kita gabungkan atau sesuaikan dengan file audio tadi. Nah, jika selesai menyesuaikannya,
Mari kita lihat hasilnya. Molly, Hanum, kau dengar itu? Itu kan suara orang ketuk pintu. Memangnya kenapa? Wajah kalian kok seperti ketakutan gitu sih? Udah biar aku yang buka. Rati, jangan! Nah, untuk penambahan sound effect seperti itu, sekarang kita tambahkan backsound-nya. Karena ini terlalu panjang, kita potong dan kita sesuaikan terlebih dahulu. Kita atur fade in terlebih dahulu. Kita atur fade in dan fade out-nya agar suara masuk bertahap. Tambahkan backsound lagi dan sesuaikan. Nah, jika sudah selesai, mari kita lihat hasil akhirnya. Molly, Hanum, kau dengar itu? Itu kan suara orang ketuk pintu. Memangnya kenapa? Wajah kalian kok seperti ketakutan gitu sih? Udah biar aku yang buka. Rati, jangan! Ingat Ujang, aku tidak mau kamar 13 itu membuat keributan lagi yang membuat rumor yang beredar makin menjadi. Paham? Jangan lupa juga kamu Jang, tidak ada siapapun yang bisa masuk ke kamar itu. Radio Republik Indonesia Cirebon dengan mini drama radio dengan judul Asrama 13. Oke, kira-kira seperti itulah proses mengedit, cutting audio, menambahkan backsound, dan menambahkan sound effect. Terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton video ini. Sampai jumpa, salam tutorial.